None mu gihe ababanyi bavuga yuko ico gihe wababangamira cyane, ntibagukumira? Barankumira nyene, n'ubu hariho abaduye biruka. Ntushobora guca ubahamagara tubona arakiza? Ndababwira nyene ati: "Mbe mwe mwirukanwa n'iki kandi narakize?" Hanyuma dusubiye tugahura ntibiruka. Kuko babonye utagira, eh? Nasinda. None nk'abantu bagwaye izo ngwara canke bafite abantu bagwaye izo ngwara, wewe uyu mwanya ubabwira iki? Je nababwira ko boza ku nshuti ya bose mukabavura. Byamera gute mu gihe yaragwaye? Urumva izo ngwara zo mu mutwe benshi zibafata gutandukanye. Hari ibyo yonona, byaba bimeze gute? Yo agwaye yarasinda kose kose kose, ibintu akamenagura, inzu akabomora, n'iryo nzu babamwe yari yarayibomoye. Nayandi hoho bwa mbere hoho yagwaye nta muntu n'umwe yamwegeye. None we ntiwajaye? Jewe? Oya, jewe sinajayo, reka reka reka. Ugiye mama, uyu ugiyeyo no kuvuga we nta muntu byabonana. Ni ukuvuga we nyimba ari inkoni, nyimba ari ibuye, nyimba ari ingegene, wowe mukibonana mwaba muri kumwe. Yabagukubise. Mwamurera. None mu gihe ababanyi bavuga yuko ico gihe wababangamira cyane, ntibagukumira? Barankumira nyene, n'ubu hariho abaduye biruka. Ntushobora guca ubahamagara tubona arakiza? Ndababwira nyene ati: "Mbe mwe mwirukanwa n'iki kandi narakize?" Hanyuma dusubiye tugahura ntibiruka. Kuko babonye utagira, eh? Nasinda. None nk'abantu bagwaye izo ngwara canke bafite abantu bagwaye izo ngwara, wewe uyu mwanya ubabwira iki? Je nababwira ko boza ku nshuti ya bose mukabavura. Umuti imbere mu kuwuguha vyagenze gute, umuti wa mbere? Umuti wa mbere baramfata bakasegura nyene ababanyi bakanyasamika kurya baha igitungwa, bakaza barasuka mu kanwa muke muke. Udashaka kuwumira? Hanyuma wafatwa n'abantu bangahe, ko bavuze ko ngo wabakubita gose? Basaza abo tuvuka nabo ku mugore wa mbere. Abantu bagufata bari nka bangahe bashobora kugushobora? Nka batanu b'abagabo bafise ingufu. None muri ico gihe uraheza ukavyibuka, igihe nk'ubu umeze neza uribuka ivyaba? Ndavyibuka nyene. Ndashobora kuvuga turiko turatera nk'inkuru nka mawe muhira, tukabitera inkuru, mugabo je sishaka kubivuga ku buryo baba bariko umenga ndavuga ibintu bitabaye. Hari nk'uwundi muntu abimbwiye nawe ukamenga ariko aranzimurira. None aho ntuhava ushavura? Oya. Sishavura. Oya, gusa hakuba ari kugira ngo kumbure nk'abafise abarwaye izo ngwara bazi ko zidashobora kuvurwa, kugira ngo nabo bumve kumbure ko boshobora kuvuza abantu babo, eh? Zirashobora gukira nyene, bagashobora bakaza kubavuza. Ubu none mu kibano bagufata gute? Ba mama, ababanyi bagufata gute ubu? Abo turatera inkuru nyene, hanyuma rero tukaza turatemberanira. Ubu nta kibazo kihari? Oya. Bavuze ko usigaye ukora cyane, ni inguvu wakuye hehe? Nazikuye ngako inshuti yabo bose, ahubwo Imana ibongerereza umugisha. Nk'ubu uravyibuka ko bakuboha? Ndavyibuka nyene, barashobora kumboha nkamara umunsi wose mboshe ngenda, mugabo nshitse ahantu nkaca ndavyibohora vyose. Niwe wavyibohora gute? None bakuboshe ntibakubabaza canke baba kugira ngo barabe ko reka? Barandweza gose. Nkumva ikiziriko kiriko kirandya, hanyuma nkaca nja ahantu nyene abatambona, nkaca ndavyibohora vyose. None bakuboha amaboko canke amaguru? Bamboha amaboko n'amaguru. None wagenda gute uboshe? Hari igihe bamboha amaboko mu mugongo, amaguru ntibayabohe. Muga ikindi gihe nabo baramboheye ku giti, ca ndabahindukira nyene nza ndibohora n'intoki. Vyose ca ndavyibohora. Uca ushobora kubatera amabuye ubakubita? Ca nza ku giti kiziriko. Shitse kugiti. Duhuye rero nakubonye ko wamboje, nkaca ndagutera amabuye. Yari ingorane ikomeye. Bo ubu abantu benshi bazi yuko baragira nabi abantu bafite izo ngwara zo mu mutwe, bibaza yuko atavyibuka. Ico gihe ubu ubibona? Nuko byibuka, ndabyibuka. Iyo wakize urashaka nk'ubu womenya nk'abantu bagiye bakugirira nabi? Ndashobora kubamenya nyene. Nakahe kamo none wotera abantu bagirira nabi abantu baba bafise izo ngwara zo mu mutwe, batabaha agaciro, bakagenda babatoteza? Nababwira yuko boreka kuza barabatoteza, nabo nyene n'abantu nk'abandi, si bo baba baravyigize. Ahubwo bakoteza amahera babavuza. Bakoteza Umuti amahera ntiwabonetse. babavutse. Umuti warabonetse. Twebwe mama ibitungwa byose twari dufise vy'impene zari zarahetse. Azishora. Aranjanye ni Bujumbura, biranga. Hanyuma ubu biranka, baraheba. Baciye baheba nyene, niko ivyo bitungwa vyahora baza kugurisha baza kumvuza vyari vyaheze. None muri ico gihe baba bariko bakuvuza, ku bapfumu ntibakujanye? Nta mupfumu bakujanye? Baramujanye ko rimwe, aba baraheba. Yaguha imiti imeze gute? Imiti y'imirogoro. N'iyindi miti yo kwisiga, n'iyindi miti nyene yo kuza ndanywa ndayishyize mu mazi. None iyo mirogoro ni ukuvuga ko bari barakurotse? Ibi baba muhira bibaza ko bandoze, muga abantu b'abapfumu nabo barabesha. Ntibavura umuntu ngo akire neza. None wewe uremeza ko bari barakurotse? Oya. Jewe nibaza ko ari vyadukijwe nyene. Mbe wafashwe ufise imyaka ingahe? Imyaka jazi ndayibuka. Mama niwe yoba yibuka. Ah, none nakahe kamo none wotera abandi bantu bafise ingwara zitandukanye, harimo n'izo ngwara zo mu mutwe? Akamono batera nuko boza ngaha ku nshuti ya bose, mukaza murabavura bagakira nabo nyene. Ubu urashinga intahe yuko imiti yagufashije? Yarafashije nyene, no kuvyibuhisha iravyibusha. Iravyibusha. Nanjye nzoza ndakanywa rero, nzoza ugasaba nze ndakanywa nivyibuhire. No, waciye uvyibuha? Ubu naravyibushe kweri, si nk'umubiri nahorana. Oya. Irimwo ibintu bikaze. None iyo ukayinywa wumva imeze gute? Iraryoshe. Iki none ushimira ikigo Inshuti ya Bose? Ejo nobashimira nuko mwoguma muza murashishikara mu miti, n'Imana ibongerereza umugisha. Je banyita Melchior Twagira Yezu. Ukaba uva hehe? Mva ku mutumba wa Gwingiri muri komine Giheta. Tubwire rero neza uyu muntu ingene yari yarafashwe. Uyu muntu ubusanzwe yaragwaye igihe kirekire. Byamera gute mu gihe yaragwaye? Urumva izo ngwara zo mu mutwe benshi zibafata gutandukanye. Hari ibyo yonona, byaba bimeze gute? Yo agwaye yarasinda rwose rwose rwose, ibintu akamenagura, inzu akabomora, n'iryo nzu babamwe yari yarayibomoye. Hanyuma agasinda rwose ku rwego rwo hejuru, kuvuga muhuye yarakubita, kandi nta muntu umwe canke babiri yashobora bashobora kumufata. Oya. Ni ukuvuga kugira ngo banamubohe bagire nte kugira atekane, hakorana umuryango wose. Hama haramushirako ikiziriko bakamuhumuza. Hanyuma nyene yarashobora no kugenda nyene aboshe, akamara nk'umunsi wose yiruka aboshe. Hanyuma mugabo ubunye kuva hatanguye gufatira imiti, ubu byaragabanutse, ubu ntagisinda, n'abana baragenda bagakinira muhira aho abari. Nayandi hoho bwa mbere hoho yagwaye nta muntu n'umwe yamwegera. None we ntiwajaye? Jewe? Oya, jewe sinajayo, reka reka reka. Ugiye mama. Uyu ugiyeyo no kuvuga we nta muntu byabonana. Ni ukuvuga we nyimba ari inkoni, nyimba ari ibuye, nyimba ari ingegene, wowe mukibonana mwaba muri kumwe. Yabagukubise. Mwamurera. Ubwo rugo rero mwari mwararuhevye? Urwo rugo ku bisanzwe nta bantu bagendayo kweri, ko yarasinda rwose. Yarasinda biteye ubwoba, modèle yuko no kukuniga yokuniga. Nawe watubwiye ngo yagendana ngo gahoshe, byari bimeze gute? Yarigeze kuba agendana akamito. Ico gihe yaradusanze no muhira afise akamito. Ico gihe iyo ataba mukuru wanje, kweri twese twari twataye turomoka. Ico gihe hari abagabo nyene twaratabaje nyene, turakoma induru, hanyuma baraza baramufata baramuboha. None ubu, kugeza ubu, muri urya muryango no muri kariya gace babivuga gute? Oya, ubu barashima no kuri ni neza, kuko ku bisanzwe yarakize. Hariho undi nagiye kuraba ejo, bariko baravura nyene hari Muramvya, bacambwira ngo ahubwo ngo umutima wamuhaye ngo uravyibusha, ngo kandi ugaca umutera gukora ibikorwa vyinshi, ngo nambura imwe ingufu zo gukora bimeze mwe namwe bimeze Ego. gute? Nukuri emwe harimwo mbere bashicyonyo ngira ngo bidasanzwe. Oya, arakora by'ukuri, nukuri kw'Imana. Arakora gose, ararima, akavomera, agatera ibijumba, akabadika intore nk'uko twarimwe badika. Mu muryango iwabo, abo bivukana, ba nyina bawe na barya ba se wabo, ubu bavuga igigo inshuti yabo bose bakivuga gute? Ubu barashima. Mbe harya yaragwaye imyaka ingahe? Yo, imyaka yaragwaye, emwe, yarashika nka 20, nukuri kw'Imana. Abandi bantu bafise abantu bagwaye izo ngwara zo mu mutwe, z'intandara, ibisazi, kuko zose bazivura ngaha, wowe ubabwira yuko boza kugura imiti ngaha mu Ego. nshuti? Nukuri kw'Imana. Basha, jewe akamono batera boza, kubera iyi miti mutanga iravura, nukuri kw'Imana, 100%. Hariho abantu bavuga yuko ingwara z'ibisazi zidakira, ahubwo boca baheba uwo muntu. Oya, kumuheba si uwo muti. Dufatiye kuri izo ngwara nyene, iyo abantu bariko bararaba abantu barwaye ingwara zo mu mutwe barabakumira. Mu muryango wanyu, mu urya muryango ntibamukumira hajya mu gace k'iwanyu? Mbo urabona, kubera yasinda cane, kubera mutubiranye we wacuvuga ati jaho ubuzima burarangiye, niho abantu tutashobora kuza turagendera cyane. Mugabo umuryango wo ntiwamukumira, mugabo nabo nyene nta muntu yashobora kumwegera by'ukuri. Ni ukuvuga muhira uzi yuko atabagabo muri rujya rugo wabonye bavuga yuko atabagabo nka babiri canke batatu bari hajya, ni ukuvuga n'abana bajana na banyina gukora canke bakaguma mu nzu. Babugaranye. Cyangwa bakajana na banyina babo gukora, niko ata n'umwe yashobora kugira ane. Yari ingwara itoroshe. We mutubiranye wamenya yuko ubuzima Nawe kuri umuntu umugabo yarakunyara? Oya, jewe gusa jewe nagendera gake. Mugabo abandi kweri yarakubita kabisa. Nakahe kamumwotera abandi bantu bafise abantu barwaye izo ngwara? Nuko boza ngaha ku kigo Inshuti ya Bose, mukabaha imiti. Ego, nukuri. Hama Hariho abantu bavuga iyo babonye izi ntaye bafata abantu nabo muha amafaranga kugira babagire publicity. Oya. Bavuga ko iyi Saba umuha amafaranga, kuko none nk'ubu unye nk'igihe twahura turi hariya, urabona nta n'ikintu na kimwe umuntu yagize ngo iki. Urabona mwarisinye nyene, muragira ante, muramuvura, arabandanya imiti. Urabona ko amaze kunywa imiti myinshi, kandi nanywe myinshi, kuko urabona n'igihe ni kirekire. Yasa amafaranga kabisa. Ya. None Merikiyo, nk'igihe tuje hajyaye twe tugiye kuraba urya muntu yari yarakize aduha intahe, dusanga aho uwo urwaye, tuvuga tuti twomuvura. Wewe ko wumva warizera ko yokira? Jewe by'ukuri, kubera igihe yaragoye cari kirekire, navuga nti kandi urabona ku bisanzwe yivuje ahantu henshi biranga, n'umuryango wari warahevye, bari barahevye, ni kuri kw'Imana. Harya twese nta n'uwaraze ko aka gahengwe koboneka, ahubwo mw'iyi miti mukoresha, Bikira Mariya, irakaze rwose. Irakaze n'ukuri. None ko abantu bahevye gukoresha imiti y'ikintu canke batayemera, wowe babwira iki? Oya, imiti y'ikirundi ni ukuyikurikirana, kuko iyi miti yo ngaho iwanyu sirya abapfumu batanga, oya, iratandukanye. Mwebwe imiti yo ngaha ni myiza cyane kandi ikoze ku buhinga bwa none, iravura. Wavuze ko bari bamuvuje hose bagahebura, mu bapfumu bari baragiye? None twaragiyeyo nyene, ndibaza bigitangura ubwa mbere, none woreka gutarataza? Ntiworeka gutarataza. Birumvikana. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka. Akura kuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe.